السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. ثم خصوصا لجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والأئمة الراشدين والإمام المجتهدين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من أسرارهم وعلومهم ونورهم ونفحاتهم وشفاعتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. خصوصا للأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال. ثم الصلاة مع السلام على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وخير آل وأفضل صحبه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها فتوح العارفين وتفقهنا بها في الدين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, secara jamaq-jamaq silaq tepada beriuq-riuq memanjatkan puja beserta puji syukur tiang pelungguh sami terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun icanin tiang pelungguh sami berbagai macam nikmat, terutama nikmatus sihah wal faragh, nikmat kesehatan, serta nikmat kesempatan, sehingga bau tesambung malik kajian tiang pelungguh sami setiap malam Senin. Dengan berkat nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, baun tehadir, baun tebermuwajahah, saling tatap muka dengan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq aran majelis ilmu niki adalah majelis yang dihujani oleh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tiang pelungguh sami selamet eleq dunie maupun selamet eleq akhirat. Nuntut ilmu adalah pegawean saq paling mulie. Ndaraq kance pade, lamun te ndeq nuntut ilmu, ndeq tetaoq entan te sembahyang, ndeq tetaoq sai Allah Ta'ala, ndeq tetaoq sai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelebihan nuntut ilmu niki pun sanget siq lueq. Dalam kitab Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah, halaman 16, lembaran sebelah kanan paling bawaq leq nomor 4 itu tersebut, qala Ka'abul Ahbar. Araq ulama aran Ka'abul Ahbar bebase, "Lau anna thawaba majalisil ilmi bada linnas." Seanden pahale majelis ilmu niki tepenggitan, teserioqan jok manusie. Laqtatalu alaihi, pasti ie pade mesiat, pasti ie pade beperang, pasti ie pade bejaguran, kembeq ie ngerebut saq aran pahale majelis ilmu niki. Hatta yatruka kulla dzi imaratin imaratahu, wa kullu dzi suqin suqahu. Sehingge dengan saq pemerintahan-pemerintahan niki, DPR, bupati, selapuq pemerintahan-pemerintahan niki turun, milun beperang, milun saling mateq, yaq perebutan saq aran pahale majelis ilmu niki. Sehingge dengan selapuq saq leq peken-peken niki tinggalan dagangan, isiq ie napi aran, isiq ie rebut saq aran pahale majelis ilmu niki. Niki ruen kemuliean majelis ilmu. Laguq nggih, tiang pelungguh sami kadang-kadang lalo ngerapek kawin ujan-ujan, laguq lalo ngaji ndeq kawin ujan-ujan, ndeq naraq ujan malik. Awak beleq, otot niki keras pukul, kasaq beras betimbang-timbangan, laguq demen araq pengajian leq masjid, demen araq waktu dengan sembahyang, ndeqn kasaq diriq, diriq ndeqn kasaq, padahal awak siq beleq saq kasaq beras berton-tonan, saq kasaq macem dure, batu, dan lain sebagainya, bih siq nopoq. Laguq waye tepanggil siq Allah Subhanahu wa Taala, lalo pengajian, lalo sembahyang, telang baleng. Nikilah ruen leq zaman saq mangkin niki. Ie kembeq karing tiang pade berpegang leq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq kene, "Utlubu al-ilma walau bissin." Niki hadis timaq jaq tercatat sebagai hadis dhaif, laguq karing tiang pade betegel leq hadis niki. Utlubu niki fi'il amr. Fi'il amr lil wujub. Utlubu, tuntutlah oleh kamu sekalian, al-ilma, akan ilmu. Walau bissin, walaupun sampai negeri Cina. Mohon maaf, ande ndeq naraq taoq tengaji leq Lombok Timur, niki Lombok Tengah lain tengaji. Ande ndeq naraq taoq tengaji leq Lombok Tengah, niki Lombok Barat lain tengaji. Ande ndeq naraq taoq tengaji Lombok Barat, Jawe lain tengaji. Amun ndeq naraq leq Jawe to, Cine lain tengaji. Laguq karing naraq angen jaq jok Cine, ongkos lueq, leq taq bengan doang naraq angen pade ngaji. Ie kembeq, ie karatan. Apaan karatan? Karatan iman. Nah, oleh karena niki, beleq dan bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Taala, tiang pelungguh sami tebeng tehidayah, tebeng tepetunjuk siq Allah Subhanahu wa Taala, tebeng tekeringanan langkah siq Allah Subhanahu wa Taala, sehingge tiang pelungguh sami hadir leq majelis saq mulie niki, yakni majelis ilmu. Langan majelis ilmu niki, langan taoq berembe sifat-sifat saq teturunan siq Rasul sallallahu alaihi wasallam, berembe ajaran-ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki langan taoq saq aran majelis ilmu niki. Lamun te ndeq ngaji, base tasawuf napi? Lamun dengan saq ndeq ngaji, pade kepapah ulun dait sampi. Niki base tasawuf. Nah, niki dengan saq ndeq ngaji. Oleh karenanya, alhamdulillah, tiang pelungguh sami niki hadir, taoq te hukum, taoq te masalah-masalah sifat-sifat sholat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan lain sebagainya. Oleh karena niki, maraq base saq wah-wih niki, ndeq tao belas saq aran usul fikih syariat, tarekat, hakikat, tasawuf, takhalli, tahalli, tajalli, ie ampoq taran makrifat. Ndeq kanggo pisah niki. Laguq mangkin macem ruen aliran niki. Oleh karenanya, beleq-beleq dan bersyukur jok Allah Subhanahu wa Taala, masih tetep kembulan araq sekeq, yakni umur. Umur niki jari kembulan isiq teidup leq dunie niki siq teibadah jok Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Lueq peringetan tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala, mulai langan gempa, mulai langan gempa, terus araq corona saq teparan, terus leq kiri kanan tiang pelungguh sami kelueq dengan ninggal dunie, laguq ndeq niniq bae telemesan aten. Jadi ni bae lemes ate, yaq mele hadir ojok masjid sembahyang, yaq mele hadir ojok majelis ilmu. Dengan saq berapetan bale leq masjid niki, napi base Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La sholata li jaril masjidi illa fil masjidi." Ndeq sempurne sembahyang dengan saq bedeketan bale leq masjid, kecuali sembahyang niki harus leq masjid. Niki. Ndeq sempurne sembahyang, amun berapetan bale leq masjid. Nah, niki. Oleh karena niki, silaq saq ndeqman tebukaqan aten siq Allah Subhanahu wa Taala, berjuang menjemput hidayah Allah, teberzikir, osok aten, adin saq mones aten, adin saq menimbulkan keinginan-keinginan yang baik, melen ojok masjid, melen bangun madrasah, melen bangun majelis ilmu, yang di sana yang dibacakan sifat-sifat tentang orang yang paling mulia, yakni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki termasuk orang-orang yang dibersihkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Berikutnya, salawat serta salam tipaq junjungan tiang pelungguh sami, tipaq kekasih Allah, yakni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq nikmat saq paling beleq niki, yaitu nikmat diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenten nikmat iman, nenten nikmat Islam. Kembeq? Amun ndeq naraq Nabi Muhammad, ndeq naraq iman. Amun ndeq naraq Nabi Muhammad, ndeq naraq Islam. Niki sebab ampun saq mulie, paling beleq nikmat, yaitu nikmat diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetep-tetep tosok aten siq selawat, berselawat jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq nggih mangkin, aliran-aliran mangkin niki bid'ah unin, macem bid'ahan. Selawat nariyah bid'ah, selawat kamilah bid'ah, selawat munjiyat bid'ah. Kembeq? Sholatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad. Ye bid'ah niki base dengan Wahabi. Kembeq? Ye syirik niki. Ye duaan Allah kance Nabi Muhammad, base. Kembeq tanhallu bihil uqad? Dengan sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam niki tebukaq selapuq napi aran saq teriket. Wa tanfariju bil kurab, saq sulit jari temudahan. Wa tuqda bil hawaij, dait keinginan-keinginan niki tekabulang siq Allah Subhanahu wa Taala berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tunalu bihir raghaib, dait keinginan-keinginan saq mustahil niki teinian siq Allah Subhanahu wa Taala berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa husnul khawatim, dait bau husnul khatimah karena Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim, dait ujan berkat wajahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, berkat Rasul sallallahu alaihi wasallam, bau teturunan. Niki bid'ah unin paran. Padahal niki ndeq lepas langan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silaq. Wa napi aran? Tanhallu bihil uqad. Tanhallu bihil uqad niki dengan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selapuq iketan niki tebukaq. Mbe kene? Araq due kemungkinan. Saq pertame, kemungkinan yang pertama adalah segala kesulitan bisa menjadi mudah. Ipade makna dait wa tanfariju bil kurab niki. Atau yang dimaksud di sini adalah napi aran? Seperti doa Nabi Musa alaihissalam dalam Al-Quran, "Wahlul uqdatam min lisani." Niki doa Nabi Allah Musa dalam Al-Quran, "Ya Allah, lepaskanlah ikatan dari lisanku." Ikembeq Nabi Musa, soal Nabi Musa niki, ye ndeq lancar ngeraos, ndeq lancar bebase. Ikembeq napi sebab? Laeq niki cerite leq zaman Fir'aun niki ngipi, Fir'aun, araq sopoq ngipi tebadaq isiq para peramal bahwa araq dengan mame yaq lahir, kanak mame yaq lahir, lemaq ie yaq mateq side. Unin tegene siq tukang peramal niki. Akhir perentah Raja Fir'aun, selapuq wanita Bani Israel data, amun mame anak mateq. Akhir selueq temateq niki, lahirlah Nabi Musa alaihissalam, takut temateq siq inaq, langsung teteh ojok eleran ojok Sungai Nil niki. Akhir Siti Asiah, istri Fir'aun niki, yaq mandi leq sungai, serioq niki Nabi Musa alaihissalam niki leq, ye leq. Akhir jatuh cinta langsung. Soal Nabi Musa niki adalah leq penenteng niki araq muruhah. Ye napi aran, dengan saq serioq ndeq tahan, ndeq langsung jatuh cinta. Oleh karena niki Siti Asiah serioq bayi Fir'aun niki, bayi Nabi Musa niki langsung bae beranak. Kebetulan Fir'aun dait Siti Asiah ndeqman bedoe anak niki. Jauq ojok Fir'aun, "Qurratu ainin li wa lak." Nane anakne jari anak kesayangan kamu dait anak kesayangan side. Kene Fir'aun. Akhir teasuh niki sampe wah agak bau beleqan sekediq. Embon tegel baoq Fir'aun sampe lepas. Akhir curige Fir'aun. Nah, batik niki ye, jaq mate tiang nike. Napi basen Asiah, "Wah, ndeq ie karena ngoneq dengan. Laguq kekuat. Aget bedoe anak kuat niki timbang lemah anak," niki basen. Akhir, sopoq jelo taun lampaq, belajar lampaq. Ndeq sengaje tendang kursi Raja Fir'aun, rebaq kursi niki sede. Lah ie, wah niki yaq mate tiang niki basen. Ndeq nie, wah niki basen Asiah niki. Aget bedoe anak saq kuat timbang bangaq anak lemah ndaraq apa-apaan. Akhir, tetes siq Fir'aun, telepasan emas dait telepasan api. Emas setueq, api setueq. Ah, tekuih Nabi Musa niki, bait, masih kodeq. Ian bait emas niki, isiq Nabi Musa laguq tearahang siq malaikat Jibril bait api. Ah, baraq api niki, baraq niki. Akhir baraq niki, ie pun keluar isiq Nabi Musa alaihissalam, ie pun tidak selancar orang berbicara Nabi Musa niki. Ie pun bedoe jok Allah Subhanahu wa Taala, niki, "Wahlul uqdatam min lisani," ya Allah, lepasan ikatan dari lidahku. Oh, "Wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Adin saq dengan niki paham napi saq alung ucapan. Tekabulan doe siq Allah Subhanahu wa Taala. Niki tafsiran saq kedue tentang saq baruq niki. Berembe ini Rasulullah pun bisa seperti itu. Mbe contoh? Araq sahabat aran Aqrabah Al-Juhani aran. Dateng jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauq bijen. Aran, napi aran? Basyir. Dateng, "Man ma'aka ya Aqrabah?" Sai kance niki Aqrabah? "Ibni Bahir ya Rasulullah." Bahir aran anak. "Ibni Bahir ya Rasulullah." Niki anak Bahir aran. "Ud'uhu." Suruq medeket, suruq medeket niki. "Masmuka?" Sai aran side? "Ibni Bahir, ismi Bahir ya Rasulullah." "La, bal anta Basyir." Ndeq nape Bahir side, Basyir side. Geti aran si Basyir siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengadu jok Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ye araq ikatan eleq lidah keniki sehingga ndeq lancar berbicara." Sehingga tesuruq ngangaq siq Rasul sallallahu alaihi wasallam, pun tetusiq biwih siq Rasul sallallahu alaihi wasallam, langsung lancar berbicara niki. Berarti Rasul sallallahu alaihi wasallam niki tanhallu bihil uqad. Niki sopoq riwayat niki. Ndeqman riwayat-riwayat saq lain, saq lain sebagainya niki. Niki sopoq riwayat doang niki. Ndeqman tebedah saq lain-lain. Lamun niki tebedah dan niki tutuq waktu ntara sekediq. Oleh karena niki, sendeqman temulai pengajian, napi aran bahasan lanjutan saq urin niki, masalah 10 perkare ampoq ndeq nini tekabulan doe, silaq tehadiahan Fatihah juluq tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat Nabi, para ahli keluarga Nabi, para tabi'it tabi'in, para imam al-mujtahidin, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terakhir, tipaq saq hadir leq majelis ilmu niki maupun saq nenten hadir, adi saq tesehatang awak siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, teberikan keridoan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sakit adi saq tesehatang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndaraq balung adi saq tebeleqan balung siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selamet dunie, selamet akhirat, bi asraril Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullah. Asyratu asya'a ad-du'a la yaqbalu. 10 perkare ampoq ndeq nini tekabulan doe. Rupin sampun tesebut saq pertame, araftumullaha wa lam tu'addu huquqahu. Saq pertame, kenal ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq tetunaian hak-hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suruq sembahyang, ndeq sembahyang, suruq ngaji, ndeq ngaji. Niki, ie pun ndeq tekabulan doe. Saq kedue, rupin niki, za'amtum annakum tuhibbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatahu. Side ngaku cinta tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam, laguq tinggalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya cinta kepada Rasulullah, laguq ndeq uah qobliyah ba'diyah. Saya cinta Rasulullah, laguq ndeq uah baca selawat, ndeq uah salat duha, ndeq uah salat sunat wudu dan lain, ndeq uah tahajud dan lain sebagainya. Niki ye lekaq. Niki due wah saq beng doa jam pelungguh sami ndeq niki tekabulan. Saq ketelu, rubin, qara'tumul Qur'ana falam ta'malu bih. Bace leq Al-Qur'an niki, laguq ndeq amalan isi-isi saq leq Al-Qur'an niki. Sampun jam pelungguh wikan, goyon te amalan niki perkata daripada Al-Qur'an niki, per ayat, per surah pun ndeq niki pade amalan, ndeq niki pade bace. Bace sekali setahun doang, leq bulan Ramadan doang, yaq taoq bace niki. Apa amun saq amalan niki? Dengan saq bace bilang jelo pun belum tentu amalan. Goyo saq bilang taun, sekali setahun bebace. Oleh karena niki, mun tebace Al-Qur'an, teamalan endah isi. Amun ndeq amalan isi, niki penyebab raoq leq dalem ate niki, ampoq ndeq nini tekabulan doe. Sampun tewikanang, pire lueq ayat Al-Qur'an niki? Ayat Al-Qur'an 6666 ayat. Niki, araq perkelinan-perkelinan, araq aran ayat wa'ad, araq aran ayat wa'id, araq aran ayat, araq ayat amar ma'ruf nahi mungkar, ayat sos, araq ayat ibrah, araq ayat doa. Niki, araq ayat doa dan zikir. Niki andi saq pas jari 6666. Dait saq rubin niki kelueq kaq, kelueq napi aran? Huruf hijaiyah doang niki rubin adalah 1.009.000. Kelueq huruf hijaiyah dalem Al-Qur'an niki. Adeq saq inget niki, adeq saq araq jari dalil, 1.009.000. Metode tersebut, kitab tafsir Futuhat Al-Uluhiyah, jilid pertame, lembaran pertame, sebelah kanan paling atas. Niki taoq teboyaq. Niki alif doang 47.364. Alif. Titik doang 11.363 titik. Terus, napi aran Allah Ta'ala tesebut dalem Al-Qur'an 2664 kali. Niki Al-Qur'an. Kali te jaq pade taoq niki, kali te jaq pade amalan niki. Kadang-kadang napi aran Maraq niki ruen jemaah saq ngaji, enggaq naraq sekediq. Demen araq dengan ngaji laun andeq tontonan niki kalah total niki. Kalah total tontonan. Napi hadirin hadirat, ampun araq anu pisan niki kecimon dateng, hadirin hadirat pade mili tecililan niki. Kalah siq kecimol tontonan niki. Andeq kalah total te niki. Oleh karenanya, tiang pelungguh sami, di samping tiang pelungguh sami bace Al-Qur'an, teamalan isin napi saq teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq keempat, rubin, akaltum ni'amallah wa lam tu'addu syukraha. Kelor de nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq uwah tebulaiang syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur secare lisan, baik memuji Allah dan lain sebagainya, alhamdulillah, atau syukur secare pekerjaan, pegawean, jauq nikmat niki jok hal-hal bagus, alhamdulillah, termasuk tiang pelungguh sami menunaikan syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, soal nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki gaweq isiq ibadah, yakni nuntut ilmu. Nah, saq kelime, "Qultum anna syaitana aduwwul lakum wa lam tukhalifuh." Saq kelime adalah, ite pade katakan bahwa setan itu adalah musuh. Laguq ndeq tuah tinggalan pegawean-pegawean setan. Cobaq mun teketuan, sai setan? Setan pasin jawab musuh, laguq kenyeke nyaden. Sai setan? Musuh, laguq ndeq sembahyang. Niki, ite katakan setan niki adalah musuh, laguq ndeq tetinggalan pegawean-pegawean setan niki. Ie ampoq penyebab niki, napi aran, ndeq nini tekabulan doe. Oleh karena niki, amun te mengaku setan niki musuh, temusuhan. Ndeq tegaweq pegawean-pegawean setan. Niki ruen jaman mangkin niki. Mbe endah, ruen pegawean-pegawean setan, ruen. Bezine, leq jaman mangkin niki jari tande akhir zaman, riba niki. Sekali tekelor barang riba, pade dose dait selae kali bezine dait inaq niki. Niki ruen barang riba. Barang subhat, kereng tekelor, dan lain sebagainya. Niki pegawean setan doang. Mengaku musuh setan, laguq pegawean maraq setan. Niki. Oleh karena niki, amun temengaku musuh, musuhan niki ndeq tegawe. Terus berikutnya saq keenem, قلتم أن الجنة حق ولم تعملوا لها. Ite pade mengatakan bahwa surga niki adalah hak, yakin surga no araq, laguq ndeq tuah amalan pegawean-pegawean surga. Surga no araq, araq, laguq sembahyang ndeq, ndeq tuah ngaji, ndeq tuah beselawat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan lain sebagainya. Napi saq teperintah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, "Iqra'," unin suruq ngaji, laguq ndeq ngaji. Niki fi'il amr lil wujub, wajib niki. Nggak searan ngaji niki. Nah, oleh karena niki, amun temengaku surga itu ada, harus tekerjain amalan-amalan pegawean surga. Soal saq leq dalem surga niki lemaq khusus ojok umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lemaq setiap jelo Jumat temen serioq wajahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen serioq wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki kah naraq angen leq surga, wah. Isiq kalah surga niki siq nikmat serioq pandang wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uleq-uleq te niki berseri, bersinar wajah sere gagah, beribu-ribu kali gagah te. Sere tepuji siq para bidadari leq surga niki, saking gagah te. Niki rue. Nikmat-nikmat leq dalem surga. Ndeq bau siq tebayangan, ndeq bau siq tepikiran, ndeq naraq terlintas leq dalem angen, ndeq naraq terlintas leq dalem pikiran. Seande araq ulama niki ie ngimpi. Ngimpi niki bedait, dait sandel bidadari. Ulama, sandel doang niki kah mele merariq. Ndeq mele merariq sampe ninggal dunie, sandel doang. Goyo jaq useng niki, atau goyo jaq adenya teteteh useng jok segare niki, kah paeq segare. Useng bidadari niki. Inges. Niki rue. Gerah jaq ndeq napi aran. Mele te surge, laguq ndeq luah sembahyang. Mengaku surge araq unin, laguq ndeq luah sembahyang. Langsung maripat unin, seleng-seleng maripat. Amun tekoyaq dengan saq sakti-sakti maraq nike, langsung maripat unin kekuatan maraq wali, para wali Allah, ceketan beng ular seher Firaun niki, taun piaq ular jari, taun piaq tongkat jari ular. Tukang seher-seher jaman lain niki taun ngeber dan lain sebagainya. Beleqan anu niki, kesaktian maraq niki. Oleh karenanya wali niki araq due, araq auliya syaitan, araq auliya illah. Araq wali setan, araq wali Allah. Oleh karena niki para ulama memperingatkan tiang pelungguh sami, amun dedait dengan tao lampaq leq aiq, amun dedait dengan tao keber leq angin, dait karomah-karomah lain sebagainya niki, dendeqman tertipu juluq. Amun tendeqman serioq, berembe keistiqomah ojok jalan Allah, berembe salat jemaah, berembe berilmu syariat dan lain sebagainya. Adit salaq, salaq pilih guru niki. Apik-apik kita pada berguru. Berikutnya, قلتم أن النار حق ولم تحربوا منها. Side mengatakan niki bahwa surga, napi aran nerake niki benar adanya, laguq ndeq temenghindar langan nerake. Nerake araq, nerake araq, laguq ndeq menghindar. Amun surge dan nerake ye bede. Penduduk surge maraq kebeleq Nabi Adam beleq. 30 meter, beleq lampaq kain, 12 lampaq kain tiang pelungguh sami, kebelo sedoq 3 meter, putih, gagah, baja, ndeq naraq toaq, ndeq naraq odaq, ndeq naraq napi aran kodeq niki. Lamun penduduk nerake beleq, perjalanan antara pundak saq pertame dan pundak saq kedue doang niki 3 jelo perjalanan kadu kuda saq paling cepat niki. Niki ruen leq nerake. Sopoq jelo tokol-tokol para sahabat dait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq suare beleq napi jage bebase. Dar, beleq niki. Bebase Rasul, berpendike Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Taoq de niki napi saq beleq laloq ongkat teriq niki?" "Ndeq taoq, ya Rasulullah, side yang lebih mengetahui." Akhir, niki adalah suara batu yang jatuh leq nerake. Saq teteriqan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala 70 taun saq laeq nane dateng dasar masih. Artin 70 taun perjalanan ke dalem sarang nerake niki. Berembe adeq entan taek lalo mulai 70 taun, ya, ndeq naraq tao mulai langan nerake niki. Nah, oleh karenanya, dan ini tutuq niki masih lueq, sedangkan ise Wah, ya, nah, isi niki karing semenit kurang. Nah, karing 10 detik niki. Oleh karenanya, amun araq masih tepiaq nikmat Allah Subhanahu wa Taala,